Monique, Oui, papa. je peux savoir pourquoi tu me réponds quand je t'appelle Monique? Pardon? Tu as parfaitement entendu ma question. Mais je l'ai pas comprise, papa. Quand je dis Monique, pourquoi te retournes-tu vers moi? Ah, tu veux rire, hein. Oh, pas du tout, ma fille, mais alors pas du tout. Mais, parce que je m'appelle Monique. Tu t'appelles Monique. Toi, ma fille unique, tu t'appelles Monique? Oui, papa. Depuis 28 ans. Depuis 28 ans. Et tu as quel âge? Bah, 28 ans, justement. Justement, je ne suis pas comptable. Je suis ton père. Simplement ton père, au cas où tu l'aurais oublié. Et je peux savoir qui t'a appelé Monique? Ah, mais toi, je suppose. Moi? Et quand, s'il te plaît? Bah, à ma naissance, probablement. Moi, j'aurais appelé mon enfant Monique. La chair de ma chair, Monique. Écoute-moi bien, ma petite fille. Je suis loin d'être un homme parfait. J'aime la bière, je suis trop agressif avec les voisins, je mange de la blanquette de veau en cachette, et c'est vrai, je n'ai aucune passion pour le théâtre. Et de là appeler mon enfant Monique, à sa naissance en plus, un tout petit bébé sans défense. Non, ma chérie, non, ton papa n'est pas capable de ça. Alors, c'est maman. Ta mère? Quand ce n'est pas le père, c'est la mère qui donne le prénom, non? Fais très attention à ce que tu vas répondre, ma chérie. Tu affirmes là, devant moi, que ta propre mère t'aura appelé Monique? Mais enfin, papa, qu'est-ce qui te prend? Parfait. On va en avoir le cœur net. Allô, chérie, c'est moi. Je te dérange? J'en ai pour 2 minutes. C'est notre grande fille. Elle vient de m'affirmer qu'elle s'appelle Monique. Oui, Monique, tu as bien entendu. Moi aussi. Ça l'étonne beaucoup. D'après elle, tu lui aurais donné ce prénom-là à sa naissance. Oui, toi, tu es au courant de cette histoire? Bien sûr que je te crois. Mais elle est butée, tu la connais? Oui, je t'en prie, vas-y. Elle a un monde fou dans le magasin. Alors, qu'est-ce qu'elle a dit? Elle m'a demandé si je plaisantais. Mais moi aussi, je te le demande, papa. Donc, tu n'en démords pas? Mais qu'est-ce que tu veux? Que je te montre mon passeport? Ton passeport? Ah, ça y est, je comprends. Quel crétin je fais. Mais bien sûr, c'est le nom de ton mari. Tu t'appelles Monique, Madame Monique. Coquine, je ne marchais pas, je courais. Je n'ai pas de mari, papa. Tu n'as pas de mari. Non, mais j'ai un ami. Alors comment se fait-il que tu portes son nom? On a le droit de s'appeler Madame Monique sans avoir épousé Monsieur Monique? Qu'est-ce que tu me racontes là? Mais je ne te raconte rien. Ah, j'y suis. C'est la nouvelle loi. Celle qu'ils ont faite pour les homosexuels. Le mariage sans le mariage. C'est ça, je comprends mieux. Oh. Ton mari est homo et tu as honte de me le dire. Voilà toute l'affaire. Mon pauvre petit chou, tu connais bien mal ton père. Sache que si tu es heureuse, je le suis. Peu importe avec qui tu vis. Cela dit, tu as de la chance qu'on ne t'ait pas appelé Monique. Tu te rends compte? Aujourd'hui, tu t'appellerais Monique. Papa, tu devrais te reposer. Me reposer. Oui. Me reposer alors que ma propre fille refuse de me dire son prénom. Et ça, crois-moi, c'est beaucoup plus scandaleux que d'épouser un homosexuel. D'ailleurs, à ce propos, je te conseille d'annoncer en douceur à ta mère. Tu la connais? Elle est très pointilleuse. Dès qu'on s'éloigne d'un millimètre de la règle, elle devient folle. Tu te souviens de mon mariage avec elle? Mais papa, je n'étais pas née. Tu n'étais pas né. Quand je me suis marié avec ta mère, tu n'étais pas né. Mais non, papa. Tu es au courant qu'on s'est marié à cause de toi? Ta mère voulait absolument un enfant, mais bien entendu dans les règles. Alors, mariage. Oh, je ne peux pas le croire. On s'est marié pour toi et tu n'es pas venu. Même pas au cocktail après? Même pas trinquer, partager une coupe, nous souhaiter, je ne sais pas moi, nous souhaiter tout le bonheur du monde. Merde, on était parents quand même. Mais enfin, papa, je n'étais pas née. Tu le sais bien, maman n'aurait jamais accepté de se marier enceinte. Ça, je te crois. Je vois ma Yolande se présenter devant le maire, encore pire devant le curé, avec un péché dans l'abdomen. Mais qui est Yolande? Ta mère? Maman s'appelle Nathalie, papa. Ah non, ma chérie, ta mère s'appelle Yolande, comme sa sœur, sa mère, sa grand-mère, sa tante et ses cousines. Mais je croyais qu'elle était la seule à ne pas s'appeler Yolande. Ah non, ma chérie, il n'y a pas coupé.
Comme toutes les autres filles de sa famille, elle s'appelle Yolande. Je sais, ça doit te faire un choc. Hein. Ça, apprendre à 28 ans que sa propre mère ne s'est jamais appelée Nathalie, tu t'en rends compte, j'espère. J'ai fait tout ce que j'ai pu pour que tu l'apprennes le plus tard possible. Je savais qu'un jour je serais obligé de te le dire. Mais pourquoi vous m'avez menti? C'est moi qui ai voulu qu'on appelle ta mère Nathalie dès que tu es née. J'avais peur qu'on se moque de toi à l'école. Que tes copines rigolent en apprenant que ta maman s'appelait Yolande comme sa mère, ses cousines, sa sœur, qu'elle était la 27e Yolande de la famille et qu'on te demande pourquoi, chez toi, on était incapable de trouver un autre prénom pour ses filles. Et que devant l'impossibilité de trouver une réponse sensée, tu commences à douter de la santé mentale de ta famille, à te demander si tu ne faisais pas partie d'une tribu de tarés dupliquant le nom de ses femelles à l'identique, Yolande après Yolande. Tu étais ma petite fille chérie, et je voulais t'éviter ce genre de pensées qui ne sont pas bonnes pour une petite fille. Une petite fille doit courir dans les prés, lire des poésies, apprendre l'espagnol, préparer sa communion solennelle, et penser au prince charmant qui viendra un jour et qu'elle épousera, même s'il est homosexuel. D'ailleurs, quand on voit comment sont accoutrés les princes charmants, il ne faut pas s'étonner qu'ils préfèrent les garçons et que les jeunes filles les attendent en vain. Sauf toi, ma chérie. Toi, tu as réussi à en coincer un. Pourquoi? Parce que tu es bien dans ta peau. Et tu es bien dans ta peau parce que tu n'as jamais su que ta mère s'appelait Yolande. Et c'est pour me cacher que moi aussi je m'appelle Yolande que vous m'avez appelée Monique. Oh, mais tu ne t'appelles pas Monique ni Yolande. Mais alors comment je m'appelle? Ah, voilà la question, la bonne question. Tu m'as quand même intitulé, donné un nom le jour de ma naissance, tu m'as pas sifflé. Pour qui tu me prends? Bien sûr que je t'ai donné un prénom. Et tu t'en souviens plus? Ça fait 28 ans, ma chérie, 28 ans. Tu te souviens de ce que tu faisais, toi, il y a 28 ans? Mais papa, je venais au monde. Oh, trop facile, trop vague. Je te demande un souvenir précis, un bruit, une odeur, une image. Par exemple, tu ne te souviens pas de moi quand je suis sur ton berceau? Non. Le nom avec lequel je t'appelais, que je te susurrais à l'oreille, même approximativement? Non. Juste un son, une voyelle qui prenait mettre sur le chemin. Non, papa. Oh, tu te rends compte? Avec un cerveau tout neuf, bourré de neurones frais, tu n'as même pas enregistré le prénom que ton papa te répétait en te donnant le biberon, et tu me reproches à moi, un homme usé par les ans, de ne pas me souvenir de... Pardon, papa, pardon. Oh, ce n'est rien. C'est la gratitude de ton âge. Tout le monde y passe. Moi, c'est normal quand on a 20 ans. 28. 28 quoi? 28 ans, papa. Ah oui, 28 ans, pardon. T'es bien la fille de ta mère, enfin, précise, maniaque. Ma chérie, qu'est-ce qu'il y a? Ça ne va pas? J'ai dit quelque chose qu'il ne fallait pas? Tout va bien, papa. Papa, Oui, je crois qu'on s'est jamais autant parlé. peut-être. Je ne me suis jamais sentie aussi proche de toi qu'aujourd'hui. C'est d'autant plus bête que je ne sache toujours pas comment tu t'appelles. Je suis désolée, papa.